Ladies and gentlemen, guten Abend, meine Damen und Herren. I will continue in English, if you don't mind. On behalf of the Embassy of the Republic of Armenia in Austria and the permanent representation to international organizations in Vienna, I wish to warmly welcome all our guests gathered here in the Mkhitaristan Monastery of Vienna to mark with us a very special occasion, 100th anniversary of the establishment of the Republic of Armenia. Let me briefly introduce the program of today's festive event. We will start with the festive ceremony of introduction of the Armenian flag that was used at the festive marking of the 2nd anniversary of the Republic of Armenia. The event, with presence of number of guests from Austrian side, international community living in Vienna, and the Armenian diaspora in Vienna, took place in this courtyard, in this very place, of the Mkhitaristan congregation of Vienna in 1920. The flag was carefully preserved by Mkhitaristan monks for 100 years in order to be introduced today at this event. I invite scouts of the Armenian General Sport Union of Vienna to bring it here, and I ask you to pave the way for the Armenian flag of 100 years old. Please pave the way for the flag. Scouts! Now we will hear the ode to the Armenian flag written in 1923 by the Armenian poet Avetisian. Ով հայկական սուրբ դրոշակ, որ անծանոթ մեկ քյուրի աննշան ու դարափախ հանաստեղծը քեզ իր սրտակին ողջույնը բերել։ Սրբեք հետ մի հեղ ուրախության արցուկները իր դարմափեք արցուկ աչքերում։ Ու քեզ փազուկներում են սեղմե վահիկը, եւ իր գարոդակեզ ու փապկան շրտները կաթոդին ու խանթալղադորեն համբուրեն քեզ։ Ներև, որ քեզ վերջապես փանամ սիրտս, ու թորքման դահարերու ծովացյալ վիշտերս։ Ներև, որ քու վեշտուցյալ ձանձանմիտ առաջ, ես երկուված ուխտավորմը, քեզ բերեմ ողջույն ազատության ու հրճվանքը։ Ես սագավաթիվ հաղթավորներեն,
Մին եղան 100 հազարավորեն, որոնք գարավան ազատությանը տիխնդիր։ Ուղտի էին ելել ու քալեր դատասներու և կերեզմաններու մեջ են։ Արուն արդասունքներ կամե, իրենց հոգյակները թողեր ճամփաներուն վրա, և ծարավ, և անութի, և վիրավոր, քալեր էին սարնի վեր։ Սարնի վեր, այդ ելքը հարյուրավոր տարիներով սերունդները սերունդ, քանի հազարներ փորձեր էին, քանիներ առնական կամ խեղտամահ ինգեր էին այդ ժայռերում ստորոդը, ուժասպար փրվեր իզիչ ավազներում վրա, քանիներ թավալքնոր սահեր էին անտուլքները վար, ինչ վարդ երազներ խամրեր էին և գույս հոգիներ ահապեք ծնորեր, ինչ հրապոց աչկեր, ինչ արևներ մարեր էին երազն իրենց աչկերուն երբ իրենց շտուտին։ Սակայն ինչ փույթ կսեն թե 3 սուրբ գույներըդ հիմա ազատ ու հաղթական կծածանեն մեր պապենական Արարատի ձյունապսակ գագաթի վրա։ Ես չտեսա Արարատը, բարձրափեր ու վեհաշուկ Արարատը, փայծմանուկ օրերուս մայրս, ողջ գիշերները արթուն սնարիս մոտ, Բաղդաքին ու արցունքոտ աչերով երկեր էր իրանուշիկ օրորներուն հետ, հայրենագարոտ փանաստերձի մար, սրդապուխ ջիչը, մի օր բիդիկա մասյաց կակատումա, այդ դխրանուշ օրորող երկերուն խազեր այնքան խարնված էին իմ երազներուս, որ դարիներ ամփոխ առանցին շարունակեր էի մորգանս երկը, մերդ պարսացայն ու մերդ իմ երկս, ոչ պար ուներ և ոչ վանք, բաշտամունքի և հիացունին, այնքան սքանչելի երկմը, զոր համակ էությունս, ձածուկ կմրմջեր, Մերանուշ ներ թաշնամությամպը հյուր և անձանոտ սարսուրներում։ Օրերով փրված Արկեոսի գուշտին երազում եմ Արարատը, ավելի երկնասլացիկ, ավելի վեհադեսիլ ու հրաշաքեղ Արարատը, որ լուր հանդիսադեսներ եղած անցյալ քարերու մեր հայրենի երկրին և փառքի և դարաբանքի օրերում, ու երազեր էի Արարատը ցեղիս նման հինավուրց ու անընկճելի Արարատ, խրոխտաթեմ ու միշտ հաստատորեն կանգուն և կենդանի։ Իմ հոգի խորքերու մեջ անոր առաջին ու մասահատու նվիրական փագին էի կանգներ, օրերով ձունգին ուխտը տնքեր, իմ առանջներուն որքան անձանոտ ու անհասկնալի, նույնքան իմ հոգին ընդանի աղոտներ մեջ էր արտասունդներ թափել։ Եվ հիմա, ով իմ հայրենի ծրոշը, այդ սկանչադեսիլ ու գոյագավ փակերի պարծունքին, ազատ կծածանի 3 սուրբները, ինչքան քերեցիկ պետք է լաստուն, այդպես թևերս արևի ճաժանչներուն լայն բացած հայրենի հովիցի համտիկներուն դար գարձես մերմել չգամեցող ցեղս հոգին շունչ առածքու ձարկերուն դակ ուրախութենեն կայքներ, ձապեր ու ժպտեր անևաշոր։ Ողջույն քեզ, հազար ողջույն, և հյուր հարկան առոնց որոնք հրաշագերտեցին ու ազատությանը պաստիրին։ Իբր կենթանի հեքնամ մեր թարավոր բոսողներուն երեսին, և իբր նշան մեր ցեղին անօրթող կամքի ու գենսունալության ծածանեց թուն հավիդեն օրեն։ Մեր հագուները զինված կեզնով ու մեր հավակները ավելի ամրապենից, մենք լույս ու արև պիտի դանենք մեր սև սուքի հայրենիքին։ Յանք ու ժվիկ մեր արինալվա թաշտերուն ու ավեր փուղերուն, և այն ադեն վստահ եղի։
Անոնք, որ ազատության համար աշխարհի 4 ծաղրերու մեջ անթիվ ու անհամար արելորեն փակեցին իրենց աչքերը, բահիկը քրոտնեն վեր պիտի առնեն իրենց շիրիմներեն ու պիտի կոչեն, ժպտացեն և միաբերան։ Ողջույն քեզ, ով հայկական սուրբ դրոշակ, և հազար ամպիր երեք կույներուդ։ Thank you. This flag will be put back to the museum and to preserve, hopefully, for 100 years more. Now we will witness a holy blessing ceremony delivered on the occasion of 100th anniversary of the Armenian Republic by Holy Fathers of the Armenian Apostolic Church and Mkhitaristan congregation in Vienna. Please, Holy Fathers, Sur Hayır, Zer, Erten. Եդրոսի արակելույն իգատոյգյաս առաջին տխտույն եմ դերզվազս։ Հրազանքներու կամենային մարդկեղեն ստեղծվածո վասուտիյան, եթե տղավորի իպրև արավելում է, եթե տադավորած իպրև ինման է արակելոց ի վրեշտնտրություն չարակորձացն և ի կովություն պարեկորձացն։ Ձի այսպես են կանք ասծո պարեկորձացը բաբանցեցուցանել զանստանն մարդոց զանսկիդություն, իպրև զազատս ինել և մի իպրև հադրվան չարության ունել զազատությունն այդ իպրև ասծո զարայ զամենեսյան պատվեցեք, ձեղպայսիրություն սիրեցեք, ասուտո և երգերու տակավորս և պատվեցեք։ Ալելույա, ալելույա, սիրյասները սիոն և բնակիլ նմա, ասե այս է հանգիստ իմ ավինյանը սավիտերից իսմա բնակեց այդ զիակեցա անցա, ալելույա հորդի, խաղաղություն ամենեցում, և ոնթոք վույքում երկուածուկյամ լվանում, Սրբո ավետարանիս Իսուսի Քրիստոսի հորս Մաթեոսի
Արկեստեր աստված մեր, ռոսում էր, ասե աստված։ Տերը մեր Հիսուս Քրիստոս ասել, այն ժամ գնացյալ փարիսեցիքն բարին խորհուրդս նմանեք, թե որպես դնից են նմա որոգայթ բանյուկ, և առաքել առնազաշակերտս յուրյանց Հերովդիանոսոքն հանդերձ և ասել, վարդապետ, գիտենք զի ճշմարիտ ես, եվս ճանապարհն Աստուծո ճշմարտությամբ ուսուցանես, և ոչ է քեզ փույթում եկել, և ոչ այս երեսս մարդով, արդ ասամ ես, զի արդ թվիկ ես, բարդ է հարկս տալ կայսեր թե ոչ, գիտած Հիսուս խորամանկությունը նոցա և ասե, զի փորձեք զիս կեղծավոր, ցուցեք ինձ դահեկան հարկին, և նոքա մատուցի նմա դահեկան մի, և ասեց նոսա, հույր է պատկերս այս կամ գիր, ասենք կայսեր, այն ժամ ասեց նոսա, և կայք դուտս կայսեր, ես Աստուծո, իբրև լվա զարմացան, և թողինս նաև գնացի։ Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, գոհություն ենք հայտնում քեզ, Տեր, որ երկնքից իջար Արարատյան դաշտ և քո եկեղեցին հիմնեցիր ազգիս հայոց հավատքի վեմի վրա և նրա մեջ կարգեցիր հովապետներ, եպիսկոպոսներ, վարդապետներ, հովիվներ քո հոտի հաստատության համար, որ և այժմ եկար այցելեցիր ազգիս հայոց, մեզ ցույց տալու քո մեծ ողորմությունը և Հայաստան աշխարհում հաստատեցիր հայոց հանրապետությունը, ինչի համար մեծաձայն գոհաբանությամբ փառք, գոհություն և երկրպագություն ենք վերահավաքում բարձունքներում մեծի բարերարությանը, Հորը, Որդուն և Սուրբ Հոգուն, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն, խաղաղություն ամենեցուն։ Աստուծո երկիր պագեսու, առաջի կոտեր, և արդ Տեր մեր Աստված, մենք բոլորս խոնարհվում ենք քո առջև և խնդրում քո ամենառատ ողորմությունը, որպեսզի Հայաստանի Հանրապետությունը պահես և պահպանես խաղաղության, բարօրության և անսասանության մեջ։ Տեր, օրհնիր սրա հավատարիմ և նվիրյալ բոլոր պաշտոնյաներին, նախագահին, վարչապետին, խորհրդարանը, նախարարներին, զորապետներին և նրանց զորքերին։ Օրհնիր բոլորին, ովքեր հանրապետության իշխանության տակ են, աշխարհականներին և եկեղեցականներին, մեծին ու փոքրին, և ամբողջ հավատացյալ ժողովրդին քո աջի հովանու ներքո, որի հովանավորությամբ մնալով խաղաղության մեջ, փառավորենք Հորը, Որդուն և Սուրբ Հոգուն, այժմ և հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։ Ամեն, ալելույա, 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 օրհնեսի և պահպանեսի և նախախդամյալ պահեսի հանրապետություն հայոց։
Քրիստոսի առավելություն հայոց այս նշանա Սուրբ Հաջիկ Սև Սուրբ ավետարանած և ավորը շնորհիվանամ որ և որդվող և որդվույն սրբով այժմ և միշտ և հավիտյան ցավիտելից Ամեն Ալելույա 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 Օրհնեսի և պահպանեսի և նախախնամյալ պահեսի Հանրապետություն հայոց այս նշանա Սուրբ Հաջիկ և Սուրբ ավետարանած և ավորը շնորհիվանամ որ և որդվող և որդվույն սրբով այժմ և միշտ և հավիտյան ցավիտելից Ամեն Սուրբ Հաջիվը սաղաչես ու կստեր զիսովավ պրկեսես մեզի մեղած և կեցուսես շնորհի ողորմության յուրով ամենակալ Տեր Աստված մեր կեցո և ողորմյա Կեցոտեր և ողորմյա, պահպանիչ և հույս հավատացելոց Քրիստոս Աստված մեր, պահյա, պահպանյա և օրհնյա, ըստ հանրապետությունս Հայաստան աշխարհի, Արցախ աշխարհի և Ավստրիա աշխարհի, այլև պահյա Տեր ժողովուրդն հայոց, ընթովանյավ սուրբ և պատվական խաչի վտքովի խաղության, Փրկի ազատյա հերևելի և հանրևույթ կշնամույն, արժանավորյա գողության փառավորել ըսկես, ընդորդվո և ընսրբոքույթ այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից, ամեն։ Thank you very much. Շնորհակալություն Սուրբ Հայրեր. Thank you very much, Holy Fathers. Now I have a pleasure to invite to the floor Dr. Armand Perakosyan, Ambassador of Armenia to Austria and Permanent Representative to the international organizations in Vienna. Thank you. Eminencies, Excellencies, members of the Austrian Parliament, representatives of foreign ministries, international organizations, Armenian community, dear guests, ladies and gentlemen. Today we celebrate the centennial of the First Republic of Armenia, which was born on May 28, 1918, crowned our centuries-long struggle for survival, self-determination and independence. Its history lasted for only 2.5 years, considering that this September we will celebrate the 27th anniversary of the Third Republic. 2.5 years may seem a very short time for accomplishing anything at all. However, the reality is that it was the greatest revolution that occurred in the hearts and minds of the Armenian people. With May 28, we adopted a new system of values, that of independence and democracy. And every year we repeat as the oath of allegiance that without May 28, 1918, there would be no the Second Republic, Soviet Armenia, and there would be no the present Republic of Armenia. The First Republic of Armenia was born in the flames of the First World War. Victories of May 1918 opened a new and glorious page in the millennia-long history of the Armenian nation. In the battles of Sardarabad, Bashaparan, and Karakilisa, our forefathers had earned our right to live. Those battles were the heroic efforts of the nation, which had stood at the brink of the extinction, and were called to defend the last piece of land of our historical homeland and to save the last remnants of our nation. That incredible act was made jointly by our people. They acted with exceptional unity and solidarity, with the selfless courage and adamant will.
They acted at the highest level of national conscience and historical responsibility. They stopped and forced back the enemy, and the world had neither illusions nor doubts about the adversaries' racist and anti-Armenian intentions. They averted the impending calamity. The 1915 genocide that originated in the Ottoman Turkey and was consistently perpetrated and proliferated was stopped in May 1918 owing to the spirit of the unity of the Armenian nation. For many nations, the declaration of independence was a political act and even a grand ceremony, whereas for us it was an ordeal. People didn't even know that 1 or 2 days after the heroic battles, they would be able to declare independence. Armenian people created statehood right in the battlefield at the expense of enormous casualties and losses. Only 1 week before May 28, Armenians were a non-existent political factor. On that day, we told our neighbors, friends, close and distant, as well as foes, that we exist as the most serious factor in the region. On that day, we told everyone that we would exist eternally, that we are a nation and a state, that we have interests and goals, that we would defend ourselves and our compatriots if they would need help. On the other hand, our republic had adopted the most advanced ideas, democratic rule, and had set the standards of human rights which existed in the world. We adopted on the state level the universal human and national values with the conviction that they complement each other. It's been already more than a quarter of a century that we have a modern, independent statehood. Contemporary Armenia was also burned in the war flames. We, the citizens of today's Armenia, are true to the promise of the First Republic. Armenia has experienced more than its share of human hardship, consequences of the earthquake, economic crisis, oppression, deportations and pogroms of our compatriots in Azerbaijan, war against the Armenian population of Artsakh, Nagorno-Karabakh, and twin blockades since regaining its sovereignty. Nevertheless, we have made substantial progress in laying the foundations for a viable state. Armenia has become one of the frontrunners in building up democratic institutions and civil society. Although security-related issues have always been in the focus of our attention, we have constantly been searching for the ways to boost our economy, and we have achieved certain positive results. We've been carrying out reforms and providing sustainable development for stronger democracy, good governance, rule of law, and progress in all other areas. Worth mentioning that significant events are occurring today in Armenia's public life on our way to a full parliamentary system of governance. Dear guests, today we celebrate the centennial of the First Republic of Armenia in the monastery of Mkhitharist congregation, the oldest Armenian institution in Vienna, which was established in 1811. For more than 2 centuries of its existence, the monks of the Mkhitharist monastery have been devoted to the preservation of the Armenian heritage. Thus, the monastery has grown into a unique center of Armenian spiritual and cultural tradition. The congregation could not remain as an observer when the Armenian statehood was reborn, and in 1918-1920 the monastery, its spiritual leadership, monks, did their best to represent the Republic of Armenia in Vienna and played an important role in establishing relations between the governments of the First Austrian Republic and the First Republic of Armenia. The congregation assisted the delegation of the Armenian government, namely Foreign Minister Ohanjanyan and his advisor Dr. James Greenfield, who later was appointed as the first Armenian ambassador to both Germany and Austria. They arrived in Vienna in the mid-August of 1918 with a special mission to convince the Austrian leadership to recognize the Republic of Armenia and to gain its support before the forthcoming peace conference. Mkhitharist Father Nerses Akinian voluntarily assumed the duties of the Armenian consul in Vienna. Indeed, the library of this monastery, its archives, preserved a lot of interesting documents, books, newspapers,
photos from that period. And this is the reason why we decided to organize exhibition of documents and related materials from the state archives of Armenia, Austria, and the library of this congregation. I would like to take this opportunity to thank Mr. Haik Hassenbauer, he is here with us today, for sponsoring this very interesting project. All our guests are welcome to visit the exhibition today, and it will be also open for visitors during this year. I would like to congratulate all my compatriots with the anniversary, and wish good time to our guests. Thank you very much. I'm supposed to give a floor for Dr. Lopatka, but we have here, no. Mrs. Gudrun Kugler, she asked just a few words, so please, Member of Parliament, Austrian Parliament, Federal Parliament, and the member and the head of the Austria-Armenia Parliamentary Group. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency, Mr. Ambassador, Hochwürden. I'm here today as the leader of the friendship group of the Austrian and the Armenian Parliament, and I'm here today to congratulate Armenia to these first 100 years. And Armenia was not only the first Christian nation of this planet, it has also suffered greatly. And the Armenian nationals, Armenian people, have formed communities all over the world. And these communities in many countries are examples of successful integration, of where people, you can say, have two homes. They are Armenians by heart, but they are also citizens of the countries in which they live. And this is a good example for many people. Now, the role of Austria in the history of Armenia was not always only the best, but we want to improve these relations. And I'm very much looking forward that the newly formed Armenian-Austrian Friendship Group will play a part in this. And we are looking now to enhance as quickly as possible the ratification of the Comprehensive Partnership Act between the European Union and Armenia, so that negotiations and trade can work successfully. But we are also looking forward to support Armenia wherever we can when it comes to the relief of poverty, or to the improvement of healthcare and many other things that are needed in the country. And what is left for me to say is only a wish that I can give you personally, a wish that is maybe said today by many people all over the world, and definitely here in this place and the monastery. May God bless Armenia. Thank you very much. I'd like to give a floor to our Honorable Dr. Reinhold Lopatka. He's also a prominent member of Federal Parliament and a member of Austria-Armenia Parliamentary Group and a very good friend. Thank you very much, and your own approach to Austro-Roman history. Thanks a lot. A warm welcome on this nice evening here in Vienna. First of all, congratulations, Excellency, to your 100th anniversary of the First Armenian Republic. We celebrate also 100th anniversary of the First Austrian Republic, so we have something in common. What we have in common is a long history, a long-lasting history. It was in 1805 when Emperor Franz I gave here the Mkhitharist congregation this building, but this was not the first connection. Speaking of business connection, it's long lasting. It was in, I have to look at my paper, in 1665 when Johannes Theodatus received the privilege to sell coffee here in Vienna by the Emperor Leopold I. I have to tell it also our Turkish colleagues who are here, because many people in Austria think that it was during the time when we were in war with the Turkish people. It was that Johannes Theodatus
started here to sell in Roten Turmgasse coffee on the business level. And this is important for Armenia to have this contact with the European Union. I'm coming from a meeting from Brussels, and we try to support Armenia here on the way to strengthen the contact between the European Union and Armenia. Now we have this enhanced partnership agreement, CEPA, and we will try to be here in a leading position to ratify this agreement also in our parliament. And we started with an office of the Austrian Development Agency in Yerevan to strengthen this cooperation and to bring Austrian businessmen to Armenia and to support Armenian businessmen coming to Austria. So we have long-lasting contacts, speaking of economy, speaking of cultural contacts, and the most important are the personal contacts. In this sense, the best for you for the next 100 years. Thank you very much indeed for warm words. And at the end of this festive ceremony, and before the opening of the buffet, I have a pleasure to announce a special surprise prepared especially on this occasion. Young talents arrived from Armenia to attend the festive ceremony and to present the musical art to this honorable auditorium. The concert tour, organized upon Embassy's initiative by the Armenian Fund for Support of the Cultural Education, started just a few days ago in Salzburg and continues now, but only a small part of the concert will be presented. The entire concert you will have an opportunity to attend 2 days after, on 30th of May, in the Palais Eschenbach, starting from 6 o'clock. So please, we would like to welcome our young talents for this floor and enjoy Armenian music with performance of young talents. Please.